Esaki di 3 aña consecutivo cu Departamento di Salud Publico conhuntamente cu Plataforma Promocion di Salud y Ministerio di Salud a organisa e expo aki den e magnitud cu e ta pa trece concientisacion y informacion na comunidad riba e topico di salud. E aña aki nos topico ta Ban Papia di Obesidad, esaki mirando cu e cifrasnan di STEPS, e investigacion STEPS cu a wordo haci den comunidad pa midi e salud di comunidad, a duna un cifra hopi alentador riba locual ta obesidad. Y obesidad no solamente ta un number riba bo weegschaal, pero e ta un comienso di un serie di enfermedadnan cu ta condus, ta bin despues di obesidad. P'esey ta asina importante pa nos papia riba e topico. Tin mas di 28 organisacion. Des e ora ei e comunidad tambe ta ser conoci cu nan, nan tin diferente chekeo medico cu nan por haci, por ehempel nan a menciona un par, bo tin Coresa cu ta tocante cancer di tripa, bo tin Stichting Bob cu ta tocante e e ta siña e persona con pa controla bo pechonan pa bo no pa pa busca pa cancer di pecho, bo tin Stichting Abo cu ta un stichting completamente nobo, dus tin hopi informacion pa comunidad por siña di djele. Plataforma semper tin un mision pa dedica salud y expande e informacion cu e comunidad tin. Pasobra con cu bay bini, e persona ta responsabel pa su mesun salud, pero con pa bo haci decisionnan bon y pa bo salud y calidad tambe di salud ta door di ta informa. Dus nos como djesun organisacion den Plataforma Promocion di Salud nos ta zorg pa esaki. Algun dje miembronan ta Ibisa, DVG, Hospital Healthy Lifestyle Center y tin hopi mas cu nos tur cu un mision pa Aruba ta mas saludabel. Awe como Minister di Salud demisionario nos ta na e Expo Salud y Bienestar. Un expo hopi interesante pa nos por duna conciencia, brinda informacion y educa nos comunidad di hiba un lifestyle, un estilo di bida mas saludabel. Nos a focus e ultimo añanan den gobernacion como Minister di Salud pa inverti den prevencion. Nos tin un comunidad cu no ta dje saludabel ey, 70% di nos comunidad ta sobrepeso, di cual 30% ta obese, ke men nos tin cu tuma accionnan pa asina evita cu e gastonan di AZV ta sigui subi. Y ta pesey ta importante pa organisa e expo aki, sigur ta pa hinca conciencia, brinda informacion, educa nos comunidad pa kico ta importante pa come saludabel, haci ehercicio, cuida bo mes, proteha bo mes y kidenan tin tur informacion ke men nos kier a agradeci Departamento di Salud Publico, tur e fundacionnan, tur e stakeholdersnan cu a participa awe, sigur un expo hopi hopi interesante, hopi bon bishita y nos ta sumamente agradecido cu e resultado di cu nos comunidad a duna oido pa bin bishita e expo, asina nan haya informacion y percura tambe pa nan hiba un bida mas saludabel cu sigur lo aumenta productividad y percura tambe pa e fondonan y e gastonan di AZV ta keda sostenibel. Nos ta contento cu nos Plan Nacional di Prevencion a duna resultado, caminda exponan asina aki ta wordo organisa y comunidad ta duna e oido, acepta e invitacion pa bin libremente haci chequeonan medico, haya informacion, haya consultanan gratis, ke men sigur un dia hopi exitoso cu ta yena mi cu orguyo y satisfaccion. Expo Salud 2024!